Dia, basur ko lang. Hindi ka na. Ano ito, bola-bola? Bola bukid, bola bukid. Ito lang. Tadjali ko. Boy, antis ka boy. Kalurin lang. Kalurin lang. Third, coach. Boy. Di ba? Cinti lang. Shoot. 9 minutes, 20 seconds. Ay, puroy talaga oh. Puroy. Lobster. 37, 36. Paul. Ungkok. Jump shot, foul. Puroy. Paul Aguilar, Paul. Ilan Paul Aguilar? Dalawa. I'm out. Score. 70. 37, lamang tatlo. Seven minutes. Shoutout kay Ding. Oy, Daniel!
Sub. Ay, reserve. Reserve kay Bibo. Sub, dito shoot. Ayan, Puroy. Gusto ka ang papasap? Boleh foul. Shoot. Dulag. Grabe, Puroy. Marami pa si Puroy. Dulag lamang. Shoutout kay Ungkok, player ng Bukig. Pure. Time out. Time out. Oras. 5 minutes. 44-47, 5 minutes. Score. Lamang ng 3 ang Dulag. Shoutout kay Bato Junior. Siya yung ano dito, tagasulat ng mga score tsaka foul. Saka kay... Lamang ng 3. Under wala. Kaplay Paul, bagang kaplay Paul mo tuloy. Hindi, ano gamit hindi ah? Sakto. Chad! Under wala kayo mo yun. Sandal mo. Under wala. So, Kayo mo. Time out. third din naman ito. Wala po, laman. Shoutout kay Awut. Magamit doon naman siya kayo. Sige lang. Jipoy! Wala. Tamaan yung butiki. Shoutout kay Puroy. Yan si Puroy oh, yung ano kayo na, bumanat. Siya nakahabol.
3 minutes. Oras 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes, 33 seconds. Oh, patay mo tingin, Jipoy. Skor. Sab, Puroy. Sab, Puroy. Pakana, skor. Yan, satot kayo, Pakana. 2 minutes, 48, 54. Ay, ako ng 6. Walo. Walo na lamang, 8. Sab, reserve. Huwag mo na, Aguilar. Kapatid ni Japit Aguilar. 3 points. Paul, Bibo, Paul. Bertin. 57. 57 na lang pala ka. Mamaya ng sub. 57. Shot, Sakoy. Forte. Wala pa? Warning lah, Pak. Warning. Time, check lang. 14 seconds. Warning penalti. Boy,
20 seconds! Steven. Shot, shot! 7! Ano silbi ng kick? Hindi mo na nakakira. Hindi na nakakira. 7 seconds! Seven. Sumatin. 7 Steven. seconds! Ano, pito. Sabi mo tuloy pa kanya ko. 5 seconds! 3! Sige lang. Tres. Turok. Oras. Padamihan mo na nga, pre. Padamihan mo na. Oras. Okay, pakana oras. Ay, score. Ito lamang. Pito lang ang pito. Ayan, bulag. 54-51. Di ba bulag din? Shout out sa mga player sa Dulag, Balugo, kombinasyon. Dulag, Balugo. Wala po nag-ginuha yan. Wala ka po. Wala masama. Ha? Okay, Pakana, score. Ayan, si Pakana from Sagor. Shout out din kay sa mga dito, batang basketballista.